Haan? Haan, delete ko DJ videos mo. Sige para hindi ka mahirapan yung kan go. Siguro taklala man siya kabagkat. Ako na lang garod bagkat nga ron. Ay, han gaya. Hana nadagsan? Nadagsun. Ako na lang garod. Bakit? Ako na lang garod kasi kamot. Sa wakas, natapos rin. Awanan. Adapay. Ni. Adapay?